Hello everyone, welcome back to my channel. Tuni khoa isei diu hile, Moreh a tahchanu ho, nute ho panlahna, chule tutu dinmuna New Sijang Village a 24 hours sun le jana duty pu u khu ipi jeh pentah kipu ham ti chu sei utin. Moreh tu tadi hin thil dang dang chu thil dang hitan. Thilsoh gimnei jong umpon. Tutua lamkai hon abuipi pen le tua natohpi pen hi tahchanu ho, nute ho in dharna ti ding ham, duty pu uva, jan khoa va duty pu uva, sun ilhum keke duty pu u chungchang sei u hitin. Ajeh ho. Tutua tahchanu nute hon Kuki Women Union and Human Rights Moreh lamkaina a duty apu na lo pen u khu lamkai ho seidan in Tengnoupal a SP pa toh DC pa hin CSO ho, CSO ti chu Kuki Inpi hihen lang, HTC hihen lang, KWUNHR hijongle Kuki CSO ho, Kuki Zo CSO ho concern lou a, dong lou hila, amaho hin Motha village, Motha khua khu BSF ho tousah ding got u hin, tousah ding ti chu duty post ham ahilouleh gih uva umdan ding uva post hon ding ti uvin. Hiche hi ahin jahdoh phat uva hi nute hon ana kichong, ana kitol man u hitan. BSF ho hi bus a ana kitol uva, Home Guard veng a khun nuten ajah jah uva, ana tin uva. Atin jou vang chu avel kul uva ICP lampi lang, bypass road langa khu che kit gu hin. Hiche ang chu nute ho thu kipetu uva tahchanu ho ana tin kit u hin. Atin doh na na u ti ding hin. Hita chu a try try jing u ahi vanga nute ho ana tin doh u hin. Tuchan khun ating nalai u hin. Amun tah, nidang amasa a, abul til lai a bypass road toh Home Guard veng a tin u hin, tutua khu hile New Sijang Village a ating uvin. Hiche lai a khun aveng, aveng, chule surrounding villages ho hi masanga KLP a natou tabang u chun atou uvin, akilhang uvin, duty asem uvin, aveng, aveng, akhu, akhu, hita chu kilhang uva, sun ilhum kei, jan khovah kei a duty pu u hin, adih dih a tulai tah hi Moreh asat asa, aban le gu, aha ju, aha ju kit, ahung ju vang lah le. Hiche nisa, chule gu ju nui, nisa hen lang, dai kai hen lang, gu ha jun ju jongle, hol kisuh jong nei pouvin, che akhu atom, atom ateng a gih ji uva, ta chu. Hiche BSF ho hi Motha khua atou lou tei diuva chu duty tuchan a hi pu nalai u hi. Hiche kan sei jou teng leng video ka kap, chomcha ka kap lang chu kahin vetsah ding ahiuvin, ana ngah khenkhen uvin lang. Hiche hi koima ngoh ding jong ahipon, koima mitmona jong ahipon. Hiche langa akingansi SP toh DC hi amani thutah hi ding ham, ahilouleh chunglang a pat a ahin sol um ding ham ti chu ihe pha tapouvin ahin, lamkai ho kadohna a chun hiche order chu DC toh SP hin government order ahi tiuvin, order chu athum uva leng a produce thei hon pon. Chuchu hitah le mipi chule lamkai ho ginmo hi chunglang a dekol pa hin Moreh khopi hi ipi ham, ama thuneina teitei dinga, hita hi aban, aban a gam hi Central Forces ho hin koi ding, chu teng le ama hin thunei pen a pang ding ham, apan nom jeh a chu, ama hin ahin bol lele a, government in order tahtah asoh lou vanga Meitei CM Detol pa hin, hiche lai a BSF ho tou ding hi ahin gon hinte ti hi ginmona nasatah le, chule ahi dinga jong atahsan u ahi e. Hijeh chun tuhin video clip veu hitin, nute hon iti pan alah u ham, hoilai a bu kihon u ham, hoilai a frontline u ham, hoilai a chu gih uva, hahsatah in hinkho man u ham ti hi kanam mipiten naveu hitin. Chuteng le hitobang update ho hi kahin bol ji ding hin, Moreh lang chungchang a hi. Ana ve jiuvin lang, kabol ding nadei u thil dang um jongle in seipeh jiuvin lang, comments ho a hin sei jiuvin lang, aban ban in chalu hitin, Moreh khopi sung hihen lang, Tengnoupal District sung hijongle, hiche lai ga cover o nahin tiu le, keima nampi chowkidar USB kache jing a kan cover peh ji ding ahiuve, ti chu kahin hetsah ahiuve. Guju hen lang meikai jongle chulai Sijang veng a hi nute hon duty 24 hours apoh u hi. Athu ala ipi jeh a poh ham ho chu i. Jole kahin sei ding ahin. Janhi guju a chu ipi tin ni in tina am? Gu va lou, chulai. Hilanga khu duty apoh u. Chulai hi bu kihon jiu hi. Ipi me a tuni? Guju phat le bui hui ji mo? Na me hon ho hi. Na bu hon ho. Gu ha ju phat le. Apa nung pang tau a. Ta chanu ho duty ho pohna chulai hi front line. Amasapen ti ding ahi. Hiche government chunga lunglhai lou vetsahna kibol ahin. Chulai hi poh pan u. Chulai hi ta chanu ho front line na. Chulai front line ahin. Hapa nung pang von na. Guju phat le na genthei ji vam? Pha sa mong mong di ho na. Tu la la. Sun le jong guju, jan le jong guju na. Gina jong na kat kit lou na. Alom lom a, adan dan a ni khom diu dan ta chu le na. Chikim Village haosapi jong commander na pansah u ham? Aphai, aphai. Hapa nung pang vo. Chulai front line. Injo kapna chu bu hon nau. Chi New Sijang veng chu di. Chilang khu abu nau kaltouna. Chilang a hi che suhsuh le. A main duty pohnau New Sijang Village chu hi. Chulai neocha khat a khu gih khom jiu, ka gihna jong i kat pouve tiuvin mo hi. Genthei tah le hahsa tah tah chanu ho hi. Lamkai ho ngansena dungjuia hitia hi duty sun le jan a poh u hi. Tulai didi Moreh gu hah jo a ju, jan le jong ju khovah kei hin. Aumnau jong hi avai e tiuvin genthei tah a duty poh u hi. Jat le nam ngailutna jal a ahin. Pachat lou thei hi pouve.